Brawling. Why badness? Yeah, man, di same ting deh, man. A wah day, man, mi cyaan forget bout dat, daddy. A wah yuh a talk bout? Seh business a business, yuh know. Now wi seh business, yuh know. Alright. Mi seh 40. Mi a come down di road right now. 39 good, man. Normal pree. Yeah, man, yeah, man. Mi get miself ready and now forward, man, and see, man. Yeah. How yuh a go? Mi a go down di road, go deal wid business and sitten and come back, man. Yuh know how ting set, man. Come on. Mi go, come on weh? Mi a go deal wid business. Yuh Mi a come wid yuh. Stop follow, follow mi up. Much time mi tell yuh dat? Mi a go deal wid business. No, mi a yuh woman, eh? Yeah, mi woman, woman stay a yard and cook fi mi till mi come back. Clean up di place. Di place clean already, come on. Clean it up again, so it No, come on. Stop, easy nuh, man. Yuh cyaan gi mi likkle time fi miself. Come on, mi a go a road. Yuh know seh mi mind weh from wah day. Oh, so yuh nuh waan behind a yuh? Yeah, mi mind a weh from wah day, yuh know. Weh for? Wah yuh a do mek yuh a follow, follow mi up so? Hmm? Wah yuh mean? Watch yuh waan watch yuh? Come see yah. Come see yah. Watch yah. Dem a sitten yah mi a talk bout, daddy. How much time mi tell yuh bout di weed dem, bredda? Talk. So, weh yuh a do mi so fah? Eh? Weh yuh a do mi so fah? Yuh see it? Yeah, wah? Yuh see it? Now mi gi yuh a box inna di AC, man. Yuh know seh a hurt yuh waan mi hurt yuh. Yuh know seh a hurt yuh waan mi hurt yuh. Oh, yeah. Yuh want? Yo, mi cyaan bother wid yuh, yuh know, man. Yuh want mi? Eh? A seh yuh waan wi live. Mi seh mi a come wid yuh, yuh know. Let go fi mi clothes, man. A seh yuh waan wi live. Mi go deal wid something and come back. A true mi rate yuh, yuh know, bredda. A true mi care fi yuh, yuh know, youth. Stop deal wid mi dem way deh, nuh, man. Hear yuhself. Watch out. Everything mi do, yuh see, yuh waan act like yuh man in here. Yuh waan act like yuh man in here. Oh, so yuh waan act like yuh gyal in here? Mi smoke, yuh smoke. If mi push yuh, yuh push mi. Yuh waan push mi rougher than how mi push yuh? Eh? Yeah. Oh, wah yuh a try prove, daddy? A waan Yo, yo, but this wah mi a talk bout. Yeah, yeah, yuh waan fight mi? This wah mi a talk bout. This wah mi a talk bout. Bredda, yuh nah see mi good. Look pon mi. Up here, somebody fi come. Yuh nah see mi when time mi a talk to yuh. Relax yuh brain and easy. Yes, yo, watch mi nuh waan deal nothing, yuh know, man. I mean, hey, no, don't rub with me now. Check yuh do mi shirt. Don't rub with me. Check yuh do mi shirt. So when mi just one and drop up in di head, seh, yo, watch out. Yo, just easy, nuh, man. Yo, mi a go a road, mi a go a road, mi a go a road and come back. Mi a go a road, mi a go a road, mi a deal wid something and come back, man. Just easy yuhself, nuh, man. Clean up di place and sitten, man. Oh, Yuh just a follow, follow mi up so. Every minute. A waan yuh. Stop, stop walk so. Yo, yuh see dat girl, yuh see, man. Mi cyaan deal wid yuh, yuh know. Mi cyaan deal wid yuh. What happen? Eh? A go when since yuh start focus so. Everything yuh waan do. Yuh see mi smoke, yuh waan smoke. If mi smoke one spliff a day, yuh waan smoke two. A wah yuh a do? So mi can smoke? A wah yuh a prove? Mi can smoke? Eh? Bombard. Come on. Let go from mi. Bombard, mighty God. Something haffi wrong wid yuh. Come in, when yuh start move so. Stop it smoking. Yuh cyaan manage it. Stop. Put it down. Light up yuh own spliff, man. Come back, up dem buff light spliff fi yuh. And yuh burn up mi shirt. And yuh burn up mi shirt. Come on. Wah mi a go do wid yuh? Mi haffi go kill someone. Mi haffi go kill someone. 'Cause yuh nuh look, yuh nuh look, yuh nuh like, yuh right. Hey, hold on deh. Oh, yuh walk so fast. Stay one, bredda. Yuh just a follow, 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 follow. Yo, bad dog. Yeah, man, yo. So why yuh tell di woman and mi a tell her private business wi a talk bout? Bredda, mi tell her, daddy, everything mi do, everywhere mi go, she just a follow mi, bredda. Bredda, if mi shit, him waan did if him waan clean mi, bredda, mi think seh mi nuh like dem style, daddy. Him nuh haffi know wi business weh wi a do, yeah. Watch out, watch yuh waan deal mi pon road. Mi tell her seh mi nuh waan hurt her, daddy. Mi cyaan tek her style, daddy. Go have a drink, man. Mi like her. Buy mi a drink, no? Buy mi a drink and buy mi a weed. I ask her, mi link dem fi money. Mi nuh like dem style of girl. What kind of style dem a? Stop nice, man. I'm a chat too. Buy mi something, man. You call yourself no man. It's like it's a mad girl or something, yuh know, father. Mi cyaan bother wid her style. Oh. You, it's a sick. Bredda. Buy mi something, man. Father. Bredda, I love mi love her, bredda, but this a love yuh a fall down, bredda. This a love yuh a cut down, bredda. This a love yuh a go away, bredda. If you, bredda. No, that love is strong. Bredda, woman, nuh act dem a way, daddy. Hey. Yo, mi seh mi get up fi go a bathroom. Some a di time mi wake up, daddy, I move so. Mi feel her a move wid mi. Mi a wonder how mi look. Handcuff pon mi hand, daddy, and fi her hand. That is me and yours business. Bredda, something wrong wid him. That is business. That is our business. Something wrong with him, brother. Something wrong with him, daddy. And mi a try mi best, yuh know, mek mi blood pressure go up inna mi head, brother. 'Cause mi blood pressure go up inna mi head, mi kill her, and mi don't want kill her. Kill mi? I probably kill you first. Brother, mi have to, yeah, father, but she never used to stay so. Yuh see, from she start pick up Miss Cliff Cliff dem and bun dem, daddy. Her brain nuh strong like fi mi, so she can't meditate and hold it function like mi, daddy. Stop it, Joe. Stop it, Joe. Stop it. When him bun Miss Cliff dem, him eat all his food dem weh rat dem go inna him house already, brother. Mi nuh know how him nuh dead, my yo. He don't have to know that. Lord, God love, God love him, mi nuh know how him nuh dead yet, father. Alright, it's not going to do. We talk. Yuh see, mi can't even talk business. Easy nuh, man. God go with you, mi boss. Later. Mi bumboclaat. Awa, weh yuh fright mi fah? So, yuh go tek up hat put on too? Oh, so yuh think seh when mi see yuh inna di store yuh tek up Santa Claus hat, mi neva don't tek up one too? Yuh really did tek up one a him hat and mek mi see when yuh tek up him hat? Of course, if yuh a Mr. Claus, mi is Mrs. Claus. Anything yuh a do, mi a do it too. Mi bumboclaat, a officer him is inna judgment yard. So if mi go a prison, yuh come a prison too? Of course. Yuh dress up like a man, and yuh come deh wid di babes. Mi bumboclaat, yuh know seh dis a reach too far? Weh yuh have on? And nuh tell mi a nuh pants mi have on again like what day? Yes. Yes. But yuh just a wear out, wear out mi things dem so, daddy. Yuh know seh mi a get tired a dis. Yuh mean I get tired a dis? Yuh a get pon mi nerves. Yuh a get pon mi nerves. Mi a get tired a dis right now. Right now, all dat a function like how yuh a function right now. Mad. Like unu a mad out. Mi can't tek mi style deh. So weh yuh a try seh? Weh yuh a try seh? Eh? Mi a go back weh mi come from. And yuh stay here or yuh go back weh yuh come from. Mi can't tek dis a life here. Mi nah mek yuh mad mi out. Weh yuh waan do? Try lef mi? Eh? A dat yuh a try do? Babes, we are bound to each other. Yuh can't lef mi. And mi can't lef yuh. Yuh nuh see it? Mighty God, a haffi hope yuh a dis. A haffi hope yuh a dis. Yes. Yuh did shit inna churchyard, and yuh a shit in deh. How mek yuh start function so, brother? How? Babes, one thing. Calm down. Calm down, sugar pie. Woo! Mi rukumpeng. Yo, mi a go lift up, yuh know. Mi a go lift up. Mi can't do dis. Lift up and go weh? Come on. No, mi a go deal dis and come back. Mi a go deal dis and come back. Oh, come on. Soon for. Seh yuh haffi waan come? Yes. Of course, man. So weh yuh waan do? Go out and go look other gyal? Yuh know seh, yeah, yuh know seh yuh want crosses. Di two of us a crosses. Alright, mi a go mek yuh come wid mi. Tell yuh what. Pass mi sitten inna yuh bed bottom fi mi. Yuh a come wid mi, babes, man. A wah day, man? Pass mi sitten inna yuh bed bottom fi mi. Sitten. Yuh deh up inna di corner deh so. Di same sitten deh. Go up inna yuh bed bottom. Mi nuh see it. Look up inna yuh bed bottom and see sitten, man. Only one crowbar and slipper, yuh see, babes. Weh yuh a look fah? Eh? Babes. Babe. Babe! Babe! Oh, I must have asked you. Dawg, yuh see a mad gyal, my youth. Gyal is a stretch out, stretch out mi life, brother. Lef mi, lef mi now, yuh know. Mi done wid it. Mi done wid it, brother. Yuh love dat gyal. Love. Dis a love a crash. Yuh tell mi seh yuh fall in love wid her. Dis a love a crash like Titanic right now, brother. It done wid it. Drown. It sink. Brother, mi done wid dat, brother. A come call mi. We just trick dat and come out a yuh house, brother. So, So what? Done wid it fully. Dawg, mi head hot mi every day, brother. Mi can't even eat and digest mi food good, brother. Sake a dis mad gyal, brother. Mi can't believe di weed mad gyal, brother. She crazy in love wid yuh, daddy. Yuh just work wid her. Crazy in love wid mi? Yeah. In love wid mi? Yes. Brother, yuh mad, brother. Anybody will follow yuh go anywhere. I think di girl a good girl, man. Dawg, girl change from love, brother. Dis a love hate and crash inna one, daddy. Yuh know much time unu mind one woman follow mi? Yuh know much time unu mind my woman follow mi go? Follow? Yeah. Yuh mad, brother? Unu mind my woman deh when mi deh, 'cause mi waan fi know seh him nah cheat. Brother, him a good woman. Dis a girl a waan put tracking device pon mi, man. Yuh don't want a woman put tracking device pon yuh? Fi what? Fi yuh mad out. Fi what? Come like yuh sick, brother. Eh? If mi piss, him know. If mi piss, him waan deh deh fi hold mi sitten and shake it. Eh? Jesus, that When him shake it, it a tan up pon di road, bredda. Yuh know seh, bredda, from my ting tan up a work more work, and mi nuh waan do her nothing pon di road, daddy. So where yuh go? Where yuh did see her? Bredda, she did nice. That's when mi see her. A plastic mi see pon di girl, yuh know, daddy. Mi a wonder if a heavy she just come from, yuh know, daddy, to a girl sweet and him eyes dem brown and nice, yuh know. A crosses a devil him come from to pussyclaat. Father, a demons. A hell him come from, mi think seh a heaven him come from. I swear. Bwoy, sometime, yuh know, yuh better just stay wid who yuh have now, 'cause yuh might take up worse out deh. What? Yeah. Yuh think seh worse than she deh out deh? How yuh mean? Dat di obeah deh couldn't so strong, daddy. Yuh must be mad. Yuh know seh see di woman dat mi have. A lef mi haffi lef yuh deh. Fi wah? Look pon it, mi work hard, right? Right. Bam, mek mi show yuh something how dem wicked. Yuh see, every time mi boss change up mi shift and gi mi night shift, a di happiest day a her life dat. So dem tan yuh. She smile. Smile fi money and everything, she even cook mi food well good, and when time mi eat di food, mi drop asleep. Mi a wonder how mi a drop asleep a work so. Puss joke. No sweeten, she sweeten everything and spice it up and put some powder in it so mi can call her a night time, 'cause mi used to video call her a night time, yuh know. Powder? Yeah man, like him gi mi sitten inna di food. Hey, yuh mind tell her dat? Bredda, when dem a tie man, yuh know, bredda, a dem panty dem use. Mek sure dem panty use and tie, yuh know, daddy. Mek sure dem panty use and tie. Dem panty use. Mi waan use dem mouth and talk to mi, bredda. Mi start fake sick and tell mi boss seh mi a go. And mi go a yard and mi siddung so. And mi a wait. So mi a seh, shadow a move up and down inna di house. So mi a seh, shadow. Yeah. Like somebody a walk across di window every minute. So mi a wonder. And when mi look, a one a mi nigga from up hill mi see walk out a di house. Nigga? No shirt, so mi nuh pree dat. Yuh see, by di time mi fi go mek another step, one car a drive in. What? When mi check it out, mi nuh know dat di bredda deh. So mi a seh, a wah she a do? Yuh hear woman a do dat? Yeah, but mi siddung same way now. But a bicycle dat, man. So mi siddung and mi a seh, alright. Maybe a something wrong inna di house and, yuh know. And mi did deh, and mi did deh like a fool, yuh know, man, and drop asleep and drop right pon di rock, yuh know. Up pon di hillside mi deh, yuh know, and just drop down, yuh know, mi a seh, Lord of God. Yeah, just to watch her. After dat, di man deh gone. A Big Joe down a bottom. Dirty Big Joe? Yeah. Come up deh. Big Joe? When mi now decide seh, yeah, from mi see Big Joe a enter inna my house now, mi waan fi know wah a gwaan. Mi stop it. Mi seh, "Big Joe, weh yuh a go inna mi house go?" And him a seh him buy front a night time. Nuh seh mi woman a sell front. What? Front? That's what mi seh. Di front weh yuh a sleep wid every night, daddy. And a dash mi dash seh mi good woman tek up shit. Bredda, yuh waan mi tell yuh bout my life? Yuh waan mi tell yuh bout down a yard? Yuh nuh bother wid dat. Yuh nuh waan mi tell yuh bout dem deh high grade deh, how much tracking device and how much everywhere mi go, bredda. Bredda, yuh nuh waan mi tell yuh bout dem life deh, bredda. Dat mi mek yuh know. Well, see him a come. Come, come, come. Don't tell him seh mi deh yah, yuh know. Don't tell him seh mi deh yah, see, yuh know. Please. Tell him seh mi deh yah. Please. A wah happen to yuh, Flan? Eh? Yuh nuh see, yuh nuh see Pussum pass? Who? Who? Yuh nuh see Putum Peng pass? Who, who? Oh. Mi man, Putum Peng. Yuh man, a wah happen? Him run weh lef mi, girl. No, him nuh gone lef yuh, man. Just relax, man. Wah happen down deh? Him only tell mi seh mi fi go look something. And then him gone lef mi. Check down. Him tell mi seh him a go down a Big Joe. Putum Peng. Yeah, gwaan down a Big Joe, man. Gwaan, gwaan. Run, nuh stop, yuh hear? Run, nuh come back up yah so fi now. Daddy. Gone. Bredda, mi cyaan tek a gyal a caterpillar inna my youth. Yuh see dat gyal a caterpillar, youth? Everywhere mi go, watch, watch, watch mi life, mi bredda. Mi haffi go back dis a way, yuh know. No, man, continue go so. Yuh see, bredda, mi cyaan tek a gyal caterpillar inna youth. A one mad gyal like mi, bredda. Everywhere mi go inna mi life, mi go watch mi bredda. Mi haffi get a passport to come back. Bredda, yuh nuh hear seh mi done? Mi seh mi done. When mi mean seh mi done, mi done. Mi cyaan bother wid di mama man thing. Mi finish. Gwaan. Mi done. Done. Mi tired a mama man style. What? Tired. Listen. Tired a di mama man style. One time. Yuh seh mama man? Yeah. Yeah, man, yuh still deh. A mama man dat, bredda. So mi glad, yuh know, baby, look pon mi. Oh, mama man nuh inna my thing. A nuh mi fi yuh talk, yuh know. See yuh look nice. Stand up, mi see yuh know. Look sexy when yuh sit down to bombard. Yes. So, yuh nuh have a woman? Which woman? Yeah, mi tell yuh my story to bombard, di one dem follow mi. Seh dat one mad gyal mi have down a yard deh, yuh know. Kinda di mama man style. Right now, a one mad gyal mi have down a yard. Mi haffi come out a house lef him right now and pack up everything and go and done. A fresh life mi waan start right now. Mi glad mi see yuh. It come like a coincidence right now. So a one boyfriend yuh have? Yeah. So yuh and him done? Yeah, mi done wid him. Mi cyaan bother wid mama man style. God know, babe, mi like yuh. Yuh just flat and nice and so. Mosquito never bite yuh yet? No. Mi nuh live, mi have AC inna mi house. AC? God know, baby, yuh body look good. A girl like yuh more look like your brain right. Mi cyaan bother wid mama man. Dem something nuh work. So if yuh a mama man, nah. Yuh nuh smoke? No, sir. Thank yuh, Jesus. Nobody fi trouble mi weed. A yuh mi want on mi foot inna di. Yuh can wash, cook and clean and something? Yes. From mi look pon yuh, mi see future. I swear, give mi a next 360. Triangle dat. Yuh can touch yuh toe and then something deh? No, mi ask if yuh can touch yuh toe. Yeah, like, yuh cyaan tek yuh mama. Fi mi girl inna yard. When time mi have her fi bend over, she bend over, arch up her back so and then. Mi nuh like dem style deh. Mi like girl weh frisky. Can, yuh see mi, move and do di thing dem, man. Yuh frisky? Yuh nuh frisky? No, mi nuh talk bout dance. What? Dat mi a talk bout, baby. Yo, yuh know what? Come on. Let's go. Yes, uncle, yuh one deh look good. Coulda ask dat. Weh mad one? Yuh dash him weh? Huh? Yuh dash weh mad one? Yeah, she a mad girl, man. Yuh know seh girl. So wah gwaan, weh yuh name? Huh? Yuh name Ash. Like yuh can cook, man. Look pon dem fingernail deh. Nice, I think. Short though, yuh can eat dumpling. Mi niece, this is it. Okay. Name Naya. So she stay, man. She name right round di clock, yuh see mi? That's why mi haffi always make sure seh food inna house and thing and thing, yuh see it? So yuh nuh cook? No, sir, mi just reach back. Yuh nuh really grow inna kitchen. Yuh see a Barbie and Barbie nuh do cook, cook, cook. Well, mi cyaan be do di Barbie thing, mi haffi cook. Make sure. It nuh work fi mi. Make sure. 'Cause right now, if yuh cyaan cook, mi haffi send away like a mad girl, yeah. Mi cyaan bother fi spend money pon woman weh nuh like di things, yuh see mi? True. She just waan watch out mi life. Pick up mi things dem. And clean up di place and everything, yuh know? No, house haffi tidy up, food haffi cook. Yuh know seh man a work and food haffi cook and something. What do you, man? Cyaan do di box food business. So yuh nuh have no other man though? No, what? Yuh mad? Mi seh, girl, if I ever tell yuh something. Tell mi. Mi seh, mi just haffi lef mi mama man. And a so mi If yuh want pickney, him come black, him come brown. Mama man inna di gat. Him seh lef him mama man. When dem watch yuh? Mi seh, everywhere mi deh, di bwoy waan deh. A lie! Yuh don't wonder. Mi cyaan do dem something deh. No. Lunatic bwoy dem, bwoy dem. Man, yuh come like a fi yuh mad one. Yuh see mi? Man nuh do dem thing deh. If yuh watch yuh woman and waan tell yuh woman what fi do. Joke business dem deh. Yuh tell her what fi wear too? Mi cyaan wear short. So weh yuh inna now? If mi never tell him seh mi a go lef him, mi coulda put on di shorts. Mi haffi inna this one bag a long dress business. Look how she look good inna shorts. Look how she look good inna shorts. One bag a dress. Mi cyaan do dat. Yuh nuh look good. I look good, man. Yuh nuh deh wid her if yuh a one man. Talk it truth, mi niece. Yuh nuh deh wid her if yuh a one man. Him a batty man. Him a batty man. Him a batty man. Him have batty man. Wait, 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 talk about mi niece. Correction. Correction, yuh know, yuh She have a lot of bumper. She can manage it from back way. Right, her ass sexy and nice and sing yuh talk about she have batty man. See there? Bother wid dem style. Yuh look good from back way, man. I mean, so that's why mi see her and couldn't pass her. Where's mi hear upon her phone call about her man a mama man. So it's what I find her. Fine. It's what I discover her. I come down di road. I switch, mi switch up fi mi mad gyal, yuh know. Di gyal run mi down, come straight down di road, yuh know. Mi a talk to fi mi, come here, come mi a talk to fi mi bwoy. Mi niece. Mi a talk to fi mi bwoy. And I tell fi mi bwoy wah a gwaan. Mi haffi hide. Yeah, mi haffi hide. So Papi nuh tell dem weh yuh deh do? No, yuh mad, if Papi know mi come look fi him and pray him out. Papi know seh mi nuh run dem joke deh. And we a good friend. And we a good friend, yuh mad. A Papi send him weh. Mek mi haffi switch him up right now and come down here and find this a lovely girl. So that means seh that girl deh. What, mi nah go see the girl and left him down pon road? What? Mi do it, yuh know, I'm a mad girl. What's him mad? Yuh can't fight too? Yeah. Oh, yuh can't beat him then. Make sure, yuh know. Mi nuh touch yuh like kick over because yuh rum head. Cause she smoke whole heap a mi weed dem, so. But better than she, rum can't do nothing. She's stronger. She's strong, but I am stronger. Yuh see, true, one time she down a yard, she tek up all a mi weed dem and smoke dem. Mi weed mek she get strong. I see him a walk and a shake. Mi seh, "Bumba, the nerves a go." I pick up. That nerves nuh look like a go it a go. That nerves look like a run it a run. Cause every minute a pure run him a run mi down, yuh know. So why yuh nuh carry her Bellevue then? Bellevue. And that's where problem that. Bellevue can't keep her. She Because I run away, come look back to you. She move different. Sometimes I wonder if I obey her to bombard. Cause couldn't God deh give mi that sin deh pon my life. Mi couldn't do nothing fi get that sin deh. Mi bombard. The girl just, this minute, him deh so, next minute him deh so, and the next minute him just gone. Ah! Yes, yes, yes. So all if yuh go inna yuh bathroom, the girl inna yuh bathroom. Eh, what? Handcuff. Everywhere she follow mi go. That's wrong. If mi use the bathroom and shit. Sorry fi mi language. Him waan come wipe on mi ass, and mi nuh like dem style. Youngster nuh do dem style, B. Yuh nuh know that, man. Hmm? Sometimes mi get up off a bed and handcuff mi sit pon mi hand. Scent. Him can't smell nothing to how she move. A police. A pass police. Real crosses that inna mi life to bumba. Mi did love the girl, yuh know. Mi did rate her. So yuh love her again? No, dem seh when love turn hate a problem. Right, serious. And I Mi gonna get rid of her still. But yuh see, when I do your yard, mi nah feel look and seh, why? Wah gwaan? Oh, mi nigga deh, mi nigga come from, yuh know. Dem gone lef mi. Gone lef yuh fi what? Mi nuh know, him just gone lef mi. A why, yuh nah fling up inna him or what? Or yuh nah cook good or yuh too clingy or what? What problem? Mi do everything fi Putumpen and Putumpen gone lef mi same way. Mi can't believe him send mi fi go look fi something under him bed one day. And by the time mi come out, Putumpen gone. When mi can't believe seh Putumpen do this fi mi. And come mi love Putumpen. And mi tek care of Putumpen. No, but let mi tell yuh something, teach yuh something. Mi understand, mi not too know what to tell yuh, but listen. Yuh see, in life, when yuh date somebody, whether man or woman, put down smoking and put down drinking. Yuh can't crazy in love like that. Then yuh sit deh will traumatize yuh brain. A man need breathing space. Yuh can't deh up pon the man so. But a true Putumpen smoke, mi start smoke too. No! So if him turn murderer, yuh a go turn murderer too? Yes, because mi love him, mi love Putumpen, what mi fi do? Look how much man out deh. Eh? Putumpen nuh love mi, 'cause him think gone lef mi and mi nuh do nothing. Seh what, yuh ever think fi go down deh and go check pon him? I mean, Mi can't tell yuh that if yuh nuh know where him live. No, yuh know which part him live. No, mi nuh know where him live. Mi nuh know where him live. Mi nuh know where him live. No, man, tell mi which part him live. No, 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 no. Mi nuh know where him live. Listen. Yuh know seh him did lef something yah, that's why mi waan carry go give him at the time. So just, mi nah go down deh go harass him or nothing. Him lef one money yah, so mi waan go give him, plus him auntie. Mi auntie deh a foreign and mi waan tell him. Yuh auntie deh a foreign? Yes. So why mi couldn't go tell him? Mi haffi tell him because him give mi one something weh mi happy do. Mi haffi tell him this year. Yuh can't go pass on a message, so just tell mi which part him live. Yuh see, as mi love people mix up, but mi nuh love, mi nuh informer, but if yuh did pregnant now, mi coulda tell yuh where him live, but yuh know, and how are you? Huh? Mi feel something a kick inna mi belly. Mi pregnant. A Superman? No, yuh know seh other day mi a vomit fi true. And mi waan spit. And mi feel like seh mi a go check mi out and see if mi pregnant. So a Tutumpen baby? Yes, a Tutumpen alone mi ever have. Mi nuh have no other man. Alright, hear what? Now go down deh. Right, yuh know, so just give mi few hours, mi come back and let yuh know what is what. No, man, just tell mi which part him live, man. Please. No, listen. Just do this fi mi and mi Banshee. Oh, God, oh, God. Please, mi a beg yuh, man. Have a likkle heart. Weh yuh heart deh, man? Come in, man. Please, mi a beg yuh. Mi deh yah, mi a suffer, yuh know, yuh nuh see. Mi a suffer too. 'Cause yuh know man cheat pon mi, but yuh see, I did not tell yuh weh I live. Live down a, mi nuh suppose to tell yuh. Alright, alright, alright. Alright, man. A nuh mi tell yuh though. Him live down a West Cut, yuh know, yuh know West Cut. Three Bamboo. Yeah, but when dem go deh so yuh haffi turn inna one yard, it will look like a one family yard, but when yuh turn, yuh follow di wall, yuh come down to di house. One big upstairs house. Live upstairs? Him whole a him house a fi him. But di place I live upstairs. Big upstairs and downstairs. I live here so. No. Yo, Joe, if a so yuh gonna choose, yuh just imagine yuh and di man. Oh, yuh fi deh cuff him man a night time. Mi tell mi nuh want think go weh. Oh, yuh fi a follow di man go a bathroom. 'Cause mi nuh want think go weh. Eh? Mi nuh want think go weh. Post him go weh lef mi a see. Mi shoulda cuff him, 'cause mi nah cuff him. When yuh clingy too much fi a man, man nuh like it. Yuh might feel like seh, yeah, yuh only have some fool man love di clinginess. But we nuh like it. Just di woman too. Woman nuh like di clinginess wid man. Yeah, now and then, yes, yuh want a likkle cuddle. Yeah, time fi cuddle. But when it's not time fi cuddle, yuh don't cling pon di man. If di man a go somewhere, weh yuh a go? Want come to? No, yuh cannot go. If di man a go a work, yuh nuh mind follow di man till him reach a work, then yuh turn back. That's nonsense. A nuh clingy mi clingy. Yuh nuh mind wait pon him 2:30, yuh see, so. No, yuh cyaan do dat. Then it's, man, yo, if a crazy yuh call dat, dat a nuh love. Yuh change. Alright, thanks fi tell mi put on clingy. And a dat mi come fa. Yuh see, mi nephew. Low mi nephew alone. Mi hear seh yuh a trouble him. And mi niece. A weh yuh nephew? Ray Ray. Mi a trouble Ray Ray? Yeah, Ray Ray seh him nuh stop tek him weed. Mi? Yes! Wait till mi see Ray Ray. Wait till mi see Ray Ray, 'cause mi want Ray Ray talk to, and wah mi do yuh niece? Tell mi. Mi niece tell mi seh one day yuh a walk past, and yuh a look pon him certain way. Yuh a whisper to dem, yuh a look pon him so and screw up yuh face. She nuh like it, nuh do it. So mi nuh know seh dem a kill people now fi screw up face, eh? No, but she nuh want yuh man. Yuh a walk past her and yuh a screw up like seh. Of course him want put on pen, yuh see yuh. No, listen, man, let mi teach yuh something in life. A nuh everybody man somebody man or somebody woman. Nuh do dem something, man. A likkle pickney dat weh a go a school, man. Yuh know, put a guy deh so, man. Likkle pickney? Yuh never know seh likkle pickney a tek weh dem nuh fi tek before weh dem nuh fi tek. Yuh never know dat? Hmm? Well, mi nuh waan know dat. But mi a try fi tell yuh seh no. Just calm yuhself. Go a church, stop di smoking, stop di drinking. Find yuhself a nice man, lef Tutum Peng, because a right now don't Stop spoil him name, him name Putum Peng. Putum Peng. Putum Peng him name. What a name yuh give man? A nuh so mi know him as. Listen mi. Anyway, mi just come fi warn yuh bout mi niece and mi nephew. So, mi nuh business bout wid yuh, what him name? Putum Peng. A Top Link mi know him as, but anyway yuh waan call him, a so yuh go. But anyway, gwaan do weh yuh a do, and mark mi word, mi never tell yuh weh him live. Yuh understand? Mm-hmm. Mi never tell yuh weh him live. So if yuh go down deh and him know, ask yuh weh yuh find out. Mi nuh know. Yuh nuh know. Yuh just chill. Yuh nuh know. Yeah? How much kids yuh have? How much kids yuh have? Tell yuh di truth, mi nuh, babes. Yuh know, mi see dem a think bout yuh something, yuh know. Sometimes mi feel seh a 9 and sometimes mi feel seh a 6, yuh know. 9? Yeah, babe, we have whole heap a pickney up and down di house, one fi wash di plate, one fi rake up di yard, one fi clean di bathroom, one fi clean di hall. Yuh see mi, one fi clean di AC. A so mi pree life, yuh know. So yuh never seh 2? 2? Yeah. Yuh suppose to can help di kids dem do things. Please, mi nuh have no two pickney, and then suppose two a dem one shot inna one car. Crash it, two a dem dead one time. Mi heart go break. Not even sperms can come out a mi back again to mi stress out. No, babe, yuh cyaan bother wid dat. Mi nuh think dem a go dead, 'cause a God wi see, yuh know seh God. God? Yuh nuh see a demons a mash up di world right now? If yuh put God in front, mi feel like seh dem nah dead. A two kids mi waan have. Dat a mi always do, babe. Mi always put God first, yuh know dat. Yuh see mi? God always haffi deh first. But it's not about dat right now. It's about when I waan have two baby, mi go do two a dem. A lie! Yuh waan have two pickney? Yuh pickney hard fi mind? Mi nuh waan two pickney. Yuh waan get two pickney then? A six and nine pickney mi waan get. Fi do what? Yuh come like yuh waan lef and just a run, run, run and can't stop. Oh. So di 15 parish dem and can't stop. So yuh alone fi inna yuh house a eat out di food dem when tell mi buy dem? Bredda, weh yuh want so much pickney fi do? Yuh mad? Fi can eat too. Pickney stressing. 'Cause yuh deh stress mi. And yuh want to see mi every minute. Oh, yuh fi seh get up and dem out, that's all wid pickney, bredda. Bredda, if yuh get one young baby, yuh nah go waan time wid her. I mother fi go stay wid him. That's mother's job. Yuh see same thing? Father, yuh see same thing? Father build dem. Yuh see same thing? When dem born, mother take care of dem. We go out, we look di money. Pickney is 50-50. And a mother alone get dem. I never said anything to tell yuh. Yuh want to with di baby? Yuh nah answer. So yuh waan sit down wid mi baby dem neither? Yuh woulda name out everything when we Well, because some of dem a return dem back when dem start di problem. See, yuh nuh know dem returnables. Mi fi deal wid di problem, man. One in di summer, it doesn't enough. Yes. It look like yuh afraid, so mi want to. Mi nah afraid, but di six pickney fi do wah so? Babes, relax, man. No, mi cyaan manage six pickney. So a weh yuh waan do, have dem back a back? Mi never tell yuh dat. Oh. Yo! Stop it! Wah gwaan? Umba, Oscar, I pray mi dad, come in. I tell yuh. Father. How she? Mi think seh, man, seh dat same day deh, daddy. Him tell yuh hide mi from di likkle mad gyal. Some nice princess a mi go and go buck up and look pon her. Oh, how yuh do find woman dem? Oh, dear man, yuh know seh when I like big head woman, yuh know, woman dem head haffi likkle and nice and sitting. Yuh know dat, man. Yeah, yeah, go in a chip. Yuh mad? Dat a nuh Digicel chip. No, daddy. Man, let mi joke. Let mi tell yuh, chip chip woman dem, my youth. Dem a grow on mi thing, daddy, yuh know. Mek mi feel mad out. Yuh know, I seh, a few mad woman mi go waan do. Bredda, nuh bother seh dem sitting deh, bredda. Is mi princess, I seh, daddy. Oh, sorry. Your ex. Your ex. Princess. See mi boy this, yuh know. Princess. Nice meeting you. Wow. Nah, man, pre-father, man, I want to hear, man. No, listen, no, no. Mi go waan her because she a trouble mi niece. She a walk and a screw up. What? Yeah, man. So mi haffi go put her in her place, but there's another shocking surprise. Mi nuh know seh yuh breed her. Yeah, man. Mi see breed her? Seh mi pregnant. Baby, I like keep mi fi ask mi for Superman. Mi breed mad gyal. Yuh know seh a style, a style mi out. Yuh know seh come like yuh want mi go fi mi something or something. Bredda, this one, this is a real link. No, yuh cyaan seh dat. Ow, ow. Bredda, see mi woman this one, mi a start a life wid now, bredda, yuh come a talk bout breed like yuh want mi lose mi woman or something, daddy. Okay, yuh know seh a style, a style mi, daddy. No, man, ow, ow, ow. Breed who? A how mi get di news. Which news? When mi go down deh, mi see man, and like him seh, a pay vomit, him a vomit. But yuh really made a mad gyal a trick yuh, daddy? Mi nuh know, I just think. God, all about him seh nah vomit when mi a left. But, mom seh, wait. Bredda. Yuh seh she a vomit, right? And di baby a kick. B, nuh bother talk bout dat. Not necessary. Nuh bother. Because no, it just baby a kick inna belly. Yes. I feel body. I feel body. Yes. Mi cyaan tell wah dat kick inna belly. Nuh bother go inna dat conversation deh, man. Nothing like dat, man. A wah deh, man? Bredda, easy nuh, daddy. What kinda style dat, man? Yo, what? No, man, cool, man, but I just, di vibe. So, ah, yo. Empress, yuh nuh have a single friend out deh? Mi nuh keep friend. No. Yo, mi top deh wid woman nuh keep friend, daddy. Dem girl deh head go, a keep friend, daddy. Yuh see mi? She and she alone. So she smoke and kick too. What? Yuh mad? Oh, oh, God. No, daddy. Look at mi Empress, bredda. Lips dem, mi see lips dem black like dat. Yuh ex, yuh know. When mi know her, Lord of God, all two bottle, three bottle. My ex. Yeah, man, a so she drink. Yeah, a mad gyal. Mi nuh tell yuh bout di mad gyal. Mi buy two bottle a Hennessy put in, yuh know. And go get chaser. So come she mash up already. What? No chaser. That's wrong. And a nuh fair. She deadly. No, mi seh, I see it now. Mi seh that, that week. Your friend really funny. Girl cold, man, mi a tell yuh, man, sometime mi wonder so, how she create. So no food, no food nuh cook yet, no? Mi nuh cook yet. Bredda, ask mi woman bout food, daddy. A yuh mi just ask bout food, yuh know, mi seh. Over here so mi see her look. A over dis side a mi deh, yuh know. A over here so mi see her look, yuh know. Yuh ask mi woman bout food, man, youth. No, mi just ask bout food. Don't fi ask. No woman mi haffi ask. Mi haffi ask bout food, daddy. Yuh look. No, mi can't ask man fi food. Mi haffi ask woman fi food. Ask my woman fi food, papi, a my yard. Alright, I hear it. Weh yuh need? Yuh need nuh cook. A disrespect, yuh disrespect. Alright, yuh need nuh cook. A now yuh a talk. Okay. So, like how yuh, yeah, this something can talk to yuh need to. Look over here, son, man. Yuh just keep yuh head forward, so look over here, son, babes. No, man, she like look forward, man. Mi a Titanic. Relax, man. Mi a sink. Titanic. Mi a sink. Mi a sink. Di boat a sink. Catch it. Yuh see Titanic, yes, sir. Man. So. So what? When mi eat piece a fruit cake, yuh know, like, mi waan come a wedding, mi waan eat piece a wedding cake. Oh, like we deh a decide, yuh know, much baby we go have and we go married and sitting, yuh see it. Lord God. Yuh eyes dem sweet too. Yuh know, get dem thing yuh laugh. Yuh just mek mi waan care weh dem see. Yuh know, mi nah stop on di food still. Mi a tek a walk still, yuh know. Remember, yuh know, yuh ex pregnant and di baby a kick. Look more from now, yuh soon tell mi seh what. Come out and place, bredda. Come out and place, bredda. Bredda, come out and place, bredda. A be a foolish a come talk inna mi yard, yuh know, father. What yuh daddy? Bad. Yes, no man. Yo! Dog, oh, my phone, oh, my boy, a top this. Oh, man, what is? Di man breed. Weh half mad gyal name, di brown one deh? Mi nuh even remember. Brown though, mi know a who though. Yeah. Mi nuh remember. Satabella. A Yeah, that's what she name, Satabella. Breed her. Mi go down her yard. Mi see a while ago. Top Link breed Satabella. Yes. Mi know seh did di woman, yes, but go and knock it. And di man breed it. Yuh can't go breed something like a dem deh. So him did deh wid her? Yeah, a two a dem did deh, man. So him never see seh a mad somebody dat. A what day when she go Bellevue, she get some likkle clean clothes, a run weh she run weh to. Even right now, dem a look, drive round inna health something bus. A look fi her fi gi her a joke. Well, 'cause she nuh fi deh pon di street, a roam di street, because she a mad somebody. Well, him breed her. Memba seh, yuh know, a stab, she did stab up Mister Lewis son, yuh know. Stab him inna him back, nearly kill him. A so come dem find out seh she mad. Dem always seh, di people dem love di crazy people dem so. Mi? Top Link like him crazy too. No man, yuh have a new woman down here, yuh know. A new woman down there? What? Look sweet yuh heart. A lie. Mi have to go down deh check him then. Yuh a go down deh? Yeah, mi a go down deh check him. A nuh mi tell yuh though. Yeah, man, yuh know seh when mi a talk, everything left yah so, man. Mi never tell yuh seh him breed no mad girl. Mi know, mi know, but nuh haffi seh a word then, man. Mark yuh word, yuh know. Yuh know mi stay, man. Everything left yah so when mi a talk, man. Alright. Yeah, man. Just walk good. Ivy, yuh know seh fi talk di truth, mi nuh like di thing weh yuh friend come and seh to mi. A chat, mi friend chat too much, babes, mi a tell yuh, man. Yuh believe seh dat woman deh really a breed fi true? Mi nuh like dat same. A lie gyal Satabella a tell man bout him a breed. Him nah breed, 'cause mi never come inna her yet. Mi a tell yuh. So how she fi seh she a breed? And yuh seh yuh never come inna her yet? Yo. When yuh did yuh have condom? Right true. Mi nuh run out a dem sitting deh. Memba yuh seh she mad, she can burst di condom. Yuh mad? Worse, a pay go her head go. Dis minute her head deh here so good, good, di next minute her head gone. Yuh coulda breed dat girl deh. Well then, mi nuh know. Can't breed Satabella, man. Satabella nah hear when time mi talk to her. She drink out mi rum dem. She bun out mi weed dem. She just a pestilent inna mi life, and mi can't bother wid dat, D. Yuh see mi? Mi nuh like di same. Mi feel seh Well, mi a go go in and cook yuh food, so. What do yuh, babes, man? Yuh do thing right here, man. What do yuh mean? Nah, nah, nah. Yo, judge yuh father, yo. Be a problem a go on inna mi life, man. Yo, corruption, man. Oh, mi cyaan believe. Weh yuh a do? Oi, let mi tell yuh. Up this. Up this. Set up, Bella, set up, Bella, set up, Oi, Bella. Up this. Oh, yuh know seh mi down yah so. Set up, Bella, yuh know seh mi down yah so. Yuh mean yuh friend tell mi come here? My friend. Come here, mi need fi talk up in this. Set up, Bella, set up, Bella, set up, Bella, set up, Bella. Nuh bother wid di foolish man. Set up, Bella, I want yuh. Yuh see, yuh seh yuh a breathe fi mi, yuh a breathe fi mi. Come mek mi need fi talk. Set up, Bella, yuh a breathe fi mi. Let mi come inside and answer di question. Mi cannot answer it. Mi seh if yuh a breathe fi mi, set up, Bella. Mi cannot answer di question outside. Mi need fi come in. Mi friend tell mi seh yuh see mi, yuh a breathe fi mi now. Yes, mi pregnant. Mi tired, mi weak. Mi come in, come. What? Mi come sit down there. No man, nuh bother di foolish, set up, Bella, man. No, sit down. Yes, mi see mi a draw yuh, babes. Yuh draw mi? Mm-hmm. Yeah, yeah. This a nuh mi, babes. This a nuh mi. That look like a mi. Oh, listen. Tell yuh something. Come sit down. Yo, come sit down. Yuh miss mi, babe. Sit down. Sit down. Sit down. Sit down. Yuh miss mi, babe. Can't believe yuh go left mi. Eh? Yuh haffi mek up story seh mi pregnant. Just fi come see yuh. Thank you, Jesus. Babes. Babes. Mi know seh yuh never pregnant, yuh know. Mi know seh yuh never pregnant. Swim by, babe. Yuh have woman yah? Yo. Yuh have woman yah? Oi. Hey, girl. How girl deh? Relax and easy. Yuh think a trick coulda catch mi? Eh? Yuh think mi a idiot? How girl deh? Babes, yuh hear? How girl have in there? I was prank. Yuh hear, babes? Babes. Mi tell yuh seh a lie. Mi nuh pregnant. Lie him a tell. Lie him a tell. How is that? Yuh really left her inna yuh house? Brother, it come like a science, daddy. Escape Bellevue, yuh know. Yo, it come like a science, daddy. She forget juke. What? She forget juke. She forget juke and she Came with yuh, came with yuh, father. Oh, oh. Came with yuh. A yuh mi come check. Mi cyaan believe Satabella is a liar, wicked witch. Hold on, hold on, mi coming now. A wah all dat commotion bout? Is a liar. Cousin now. Mirage. You're wicked. Oi, let me in there. Some boy nuh tell him. Some boy call up mi name too. Mi see dat boy deh, yes, road. Let me in. Hold on. Mi want to, let me in. No, dem seh yuh get juke. See yuh get Satabella. Mi know yuh come talk to yuh. Wicked and lying. Brother, it come like a obeah, di obeah mi, yuh know, mi father. Yuh nuh see seh she mad fi yuh, look pon her, yuh see seh she mad. At first, mi nuh want relationship was just mi seh, yuh know. Yo, bother with dat, man. Yo, dat mi cyaan bother with it, yuh know, man. Dat mi cyaan bother with it, yuh know, daddy. So, Satabella easy, nuh, man. Cyaan bother with Satabella inna yuh. Watch out, watch out, watch out. How yuh manage reach down yah? A yuh mi come gi a check. 'Cause dem a seh she all bout a seh she breed fi yuh. A lie gyal Satabella a tell, daddy. Breed fi mi, a pay condom, all two, three condom use when mi deh pon Satabella, daddy, 'cause Satabella head a go. Satabella head a go, daddy. Yuh fi head a go fi go look fi go get No, daddy. Mad gyal. Brother, mi tell yuh, cut long story short. Satabella did alright, yuh know. Satabella did, so Satabella did nice, daddy. Yuh see mi meet all di girl and mi ask her what she name, and she seh she name Satabella. Mi seh, what a lovely name. All him name mad. What kind of name dat? Dat name nuh nice. Oh. Satabella, when mi hear him name di first time, mi like di girl, yuh know, brother, 'cause mi always seh mi want one girl weh have one name sound like dem come from Africa, Ethiopia, dem place deh, daddy. Mi get fi find out a mad, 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 mad gyal too, bombard. Mad, her head nuh good from she young, so her head nuh good. But we share out all di food dem man a eat. Instead of mi deh eat inna di plate, Satabella turn over fi him food pon di table. Deh eat from di table. Mi a wonder wah go through Satabella head. And mi used to love di girl inna youth. Fear, fear, man, man. A fi yuh fault, though. Brother, but if yuh breed it, though, no, daddy. Different story. She just talk. She just talk. Seh a trick she trick fi mi boy. If mi boy a eat dat inna youth. Yuh see di boy deh puppy youth. Man come on inna mi house a talk bout breeding round mi new woman. Popeye. Mi new woman, di man a talk bout breeding round my youth. Like him and one woman left mi. Man a quint off woman, yuh know. A him tell mi, yuh know. Who tell him? Papi. A him tell mi seh yuh breed her. Papi a call up mi name pon di street to Daddy. God. A him tell mi seh, Tugga, yo, dat di man, yuh know, yuh seh dat di man deh breed. See, girl, see, if Saturday never talk, di call seh a joke. Tell mi fi mi, yuh do dat gone. And fi yuh likkle girl and new girl, boy. So yuh a talk bout my new girl so, father? No, mi just a seh she woulda feel a way. Have to, bredda, dat mi a talk bout. Now yuh a talk, father. Yeah. So what she name? Eh? What she name? Ashley she name. Dem deh name, dem have good name. When she inna house, a Delicious mi call her, yuh see mi? When she inside. Alright, we link up, yuh hear dat? How are you, man? We link up one at a time, dat. Oh, do, do. Put up like really. Alright, alright. No, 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 no. Alright, alright. Put up like really. A dig mi fi dig off di girl face. I know, come tell mi something. Come, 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 rate yours, rate yours, mi auntie. Let me tell you something. Pum Peng and whatever yuh call it, him seh him love yuh so much, but di only problem why him nah tek yuh back, him seh fi stop smoke and stop drink and stop pump. Yuh know what? Him seh any of dat, him kick out dat gyal and carry him back. True. True. True, true, true. True, true, true. Alright. I come up here to here. Nothing burn dem cuss gyal. Watch mi and dem, mi a go transform pon dem cuss gyal. Mi care mi seh to Stop it crying, stop it crying too. Yuh go home, yuh be a dat, no drink no more rum. And yuh come back again, yuh hear? Yuh hear mi seh? A 2 week. Hey, mi nuh joke, mi nuh joke, mi nuh joke with dat. A 2 week, mi nuh bathe fi gyal, mi cyaan do nothing to Pum Peng mek mi out a control. Just go home and freshen up, man. Cyaan be just Pum Peng. Mumba, so yuh see mi so? No, sir. Lord God, mi nuh dead, mi nuh dead, mi nuh dead. Nuh smell, nuh smell, nuh smell it. And that's why taxi man dem nah carry mi, but mi nuh business, mi walk go home. Mi cyaan be just Pum Peng. Ah, ah, yuh hear mi seh? Just don't smoke and nuh drink no more alcohol, eh? Come back, yuh go out a lane mode. Come, come on. Mi feel fi drink a bottle a rum. No! So, weh yuh a go? Yuh tell mi seh yuh a go pon di road, weh yuh a go? Mi a go pon di road now. One day back with dat today, Aziz. So, mi deh yah a gwaan easy. Belly full? Yeah, yuh belly full? One a dem. One a yuh belly? Oh, mi never know two yuh have. So, yuh see my next belly? Oh. Man, tell mi load up di clip and I put dem pon end. Yuh want to, man, yuh gonna give mi a big belly stay, man. Man, I say, yeah, I say no. It's an extra clip, yuh know. True. Let me kill up myself. This is in our life. This is in our life. But yuh nuh easy. Yuh nuh hard neither. Yuh nuh know dat? Hmm? Yuh see, every time mi put it pon yuh, mi put it pon yuh without warning. Hmm? Fat up all this, yuh know. Waan mek yuh know. For real. So, memba seh a one, memba seh a two kids, yuh gonna get not six. Mm-mm. Uncle, so yuh seh we a deal wid yuh now. Ready fi go pon di road? Come on, man. Nuh tell mi seh yuh forget. Oh, so mi nuh forget, man. Come on now. We soon come back here, Ash. Alright, later. Yuh have a cook? Alright, yeah, yeah, still, man. You hungry, yuh know? Yeah. Yeah, I cook some curry chicken and do. What? My favorite? Oh my. Come on now. Come on now, Uncle. Tell mi come on now. Yeah, come, man. Come on, man. Yeah, come, yeah, come. Mi deh back here. If we go out and they go take the next 30 minutes or 2 hours. Alright. Nothing want likkle chups, my God. So come out here. Alright. Don't have to hurry up, cook, cook. Just get chups regular, man. How are you, man? You don't want no chups. Girl, what yuh seh now? Girl, what kind of food, please, man? New man a gwaan wid things, girl. Mi feel like a him, feel like seh a mi ex. So yuh nuh call yuh ex? Mi nah give you. Better gwaan over yah then. Mi think bout it. Yuh haffi go, go over deh, go tell him. Alright then. Mi go settle up and do that. But mi go lef yuh over here. Alright, no problem. Alright. You know. So, weh yuh seh yuh want fi eat? Good evening. What yuh doing here? Yuh forgot seh mi nuh pon di key deh? Boy, yuh nuh supposed to come in yah so, 'cause mi ain't deh, so yuh nuh need to come inna mi house like dat, no matter how yuh know weh key deh. Mi ain't inna no relationship. A nuh dat mi come bout. No, listen, remember seh yuh call mi already. Mi nuh even want to argue in front of mi. Come right here, sir. Remember seh yuh call mi, yuh know, pon phone, yuh know, and tell mi seh yuh done wid mi, yuh know. Yuh understand? So yuh nuh supposed to come over here none at all. What problem? A nuh dat mi come bout. Weh yuh come bout? Mi nuh have money fi it. Yuh what? I'm pregnant. Pregnant fi yuh new man. Congratulations. Fi who? No, not fi mi new man. Fi yuh. Fi who? Yuh. Yuh coming like yuh mad. A long time belly dis. Which long time belly? Weh yuh mean by which long time belly? No, mi have one in dis already a tek care a. Mi nah mek yuh come fool mi and gi mi one nuh fi mi. So yuh gwaan over. Yuh want a DNA? When DNA come, wi do DNA. But okay. Mi know dat di pickney a nuh fi mi. Okay, no problem. So what happen to yuh man over deh? Him use condom. So mi Yuh come inna mi. Much time yuh come inna mi. Mi never ask yuh seh if yuh come inna mi, yuh tell mi seh yuh nuh come inna mi. Mi never ask yuh seh if yuh come inna mi, yuh tell mi no. Much time mi ask yuh. Nah, yuh do it, but So yuh nah go mind di baby? Yuh nah go gi mi no money fi di baby? If a fi mi, when it born and a fi mi, mi mind. So how about when time during the pregnancy? Well, just trick yuh man. Yeah, just mek him go and spend. Mek him go and spend. But mi haffi sure seh a fi mi, 'cause mi nuh waan spend no money pon one of it. If yuh see, if yuh never lef mi, yuh woulda good. Weh yuh mean by seh if mi never lef yuh? Yuh da watch mi too much and mi nuh waan no watch man. But from yuh something good, mi haffi watch yuh. Yuh have one good something on deh, mi haffi watch yuh. Mi nuh waan yuh share wid nobody else. Yuh a watch mi too much, mi cyaan bother wid di watching watching business. If mi inna di kitchen a cook yuh food, yuh inna di kitchen. What kind a style dat fi a man? Because mi like fi see yuh, mi always tell yuh mi like fi see yuh. If mi a go inna di bathroom, yuh a come inna di bathroom wid mi. A nuh style dat, a mama man style dat. No, so yuh nuh like yuh man deh round yuh 24/7. A good man dat, yeah, some man a stay far from dem woman so. Yuh lucky seh mi a hitch up pon yuh. Mi nuh waan no mama man. No mama man. A mama man style dat. Well, yuh good. Mi good yah wid my daughter. Mek sure seh one and two man a come yah, so mi good. Mek sure seh when time mi come back yah so, no woman nuh deh yah so. Yuh nuh know, come back a come back. Yuh a go see. As mi seh, if a my pickney, when di day deh come and mi find out seh a fi mi fi true, I will spend my money. Mi done talk to yuh, yuh know. Da belly yah a fi yuh. So when mi come back, mek sure seh yuh deh yah so and no woman nuh in yah so. Mi done talk. Alright. I go move, I go move mi key. Yuh lucky. Move yuh key. Yeah, yuh know, like, wi just pop up in. So if woman deh deh, yuh pop up. Mi seh, mek when time mi come back yah so, no woman nuh deh yah. Alright. Sorry. Why she a tek too long and yuh know our time? She tek long, man. Mi lie down. Nish. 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 Yuh gotta sleep, baby. Nish. Nish. Ah! Nish! Nuh frighten mi so. What happen? Nish! Relax, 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 relax. Let mi wake up di girl. Brother, nuh frighten mi so, brother. She dead. If I get a sleep like farmer, man. I want to pee. What's the joke? Who kill her? He dead? Dead, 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 dead girl, this ya. Where yuh friend dead, yuh nuh know? Where yuh friend dead inna place, yuh nuh know? A why fi yuh kill her? Yuh know seh yuh waan set up mi life. A yuh kill her, don't yuh waan set up mi life? No. A nuh mi. So what dead body a do inna mi house? We left yuh, we left yuh, how she reach yah? What dead body a do inna mi house? And then yuh seh she dead, that means seh yuh kill her. Where yuh weh? No. Where yuh come from? Where yuh come from? Find one lie quick. Find one lie quick. Yuh can't tell who lie. I'm shot inna box inna yuh face, tell who lie. Where yuh come from? Who seh dat lie, seh dat she kill her? Yuh go up yuh who? A lie! Yuh. Hey! Go up yuh ex. Weh yuh go up yuh ex go do? We tek weh yuh nuh forget. Hold on, mi nuh think we ready fi talk to yuh. Come, come over. Eh? Eh? My hands are clean. So, a prison yuh want mi go? My hands are clean. A prison yuh want mi go? Mi nuh want go wid yuh. No, dem seh mi help yuh and get 5 or 10 years. Yuh mad. How she dead? See, this your friend, mek him help yuh, mek him help yuh. Help him lift him up. Yo. Help him lift him up. Mi just come see wah a gwaan, mi just come see wah a gwaan, father. Mi just come see seh she dead. Oh, mi a call di police. Just come. Brother, stop talk bout police, police, and we discuss this first, man. How yuh friend dead inna mi house? Talk to, talk to, talk to who that. How yuh friend dead inna mi house? Mi go up on mi ex 'cause I left mi pregnant. And left yuh friend inna mi place? Yes. Fi do what? 'Cause mi never did a tek long. Yuh never did a tek long? No. So yuh plan fi go do it fast? Yes, mi tell yuh seh go tek weh yuh nuh forget. Yo! Run! Come, come. Yeah, run, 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 run. Come in the house, brother. We discuss this. We discuss this. Come in the house. Pass, mi a pass too, yuh know. Yuh can't wake up dead people. Mi a pass too. Brother, how we gonna do this? How we gonna do this? I'm tell di police seh what? Tell di police seh we find her dead, we never deh here. Inna my place, how police a go question? But we never deh here. Who police a go question? But yuh never deh here. Who police a go believe that? Yo. He dead. Suppose seh a mad gyal kill di girl. He dead. Which mad gyal? How mad gyal fi come here? What yuh mean? Place open. Place yuh want more? So left di place open for. You left my place open. So yuh ready move out with di world. Sit down, sir. Look at something missing. How you left my place open up? Because she did deh here. Mi never time mi a go, she never did a sleep. Brother, yuh know seh yuh tek mi thing fi joke business. What yuh mean? What mi go do now? But if I didn't, alright, let mi throw di body. Yuh want end my life now and mi go prison? No, mek di two a we inna this together. So yuh can go with di ex? No. Weh yuh seh we a do? We a throw it. Come. Eh? My hands are clean. Yo, yo, yo. No, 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 no. No, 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 mi a clean. No, no, no. Yo, yo, stop screaming and make up di noise and place, man. Yeah, come out and play. Move from here, sir. Move from here, sir. Yuh see if yuh ever talk. Come on, we inna this together. Yuh see if yuh ever talk, and yuh a go be di first dead body. And that mi mek yuh know. Come here. But this is your first one already. Right now. Bad boy. No, I can't. Bad boy. Come. I see you. Wah gwaan, Satabella? Wah gwaan, mi darling? Mi wait, yuh know, 'cause yuh did tell mi a likkle news deh. So, mi wait fi dat. Yeah, but mi hate yuh fi dat, man. Why yuh go back go call back mi name for? Yuh call back yuh name, man. Yes. Oh, yes, it's not bed, man. Yuh welcome to mi house anytime, yuh know, man. Ah, man. Mi call up yuh name, bro. Yo, listen mi. Yuh call up mi name, bredrin. Mi nuh like dat. Mi tell yuh a ting, yuh work wid weh mi seh. Yuh don't call I name. A sleepy sleep, man. Mi know seh yuh nuh suspect yuh. Seems, yeah, come off, I smoke again. Yeah, man. Yuh, yuh, yuh. Nah, see, I smoke still. Yuh, mi, yuh, mi, pon dem. Yeah, but yuh know seh. Yuh know, mi kinda feel stress. It's just like a big, big burden just come off mi chest. Mi nuh know a wah happen. So, dat deh bother yuh, man? Yeah, man, dat bother mi. Yuh know seh a fi yuh ex call mi, yuh know, man. Putum Peng? Yeah! Seh wah him a seh? Him have body over deh, dead body lie down over deh. Yeah. Mi shouldn't even tell yuh, yuh know. Dead body. Yuh can't keep him out. Hey! Which dead body? Boy, mi nuh want talk, yuh know. Him woman dead. Finally. Yuh try go dash. Yo, wicked witch dead. Huh? Wicked witch dead. Weh yuh have over deh? No woman. No! A nuh him woman dead. A him friend woman dead. Him friend mussi, him woman mussi lef him friend deh a yard. Gone up a him ex-man, 'cause she pregnant fi him ex-man. So mi a seh to mi, him woman still alive? Putum Peng woman still alive? So yuh sound so shocked. God, mi happy. Mi happy. No, dat one sound strange. No, mi happy. But somebody murder di friend. Murder? Yes, di man come see him. Lay down inna him settee. Stiff stone dead. So di man tell mi pon di phone seh di man, him woman and him niece haffi carry di body go dump it. Dump it? Yes, 'cause dem cyaan report it to di station. Well, dat good fi dem. Mi glad seh mi deh, mi even know which part Putum Peng live. No, yuh sound guilty, yuh know, man. Wah yuh mean by yuh know a man live and mi hear seh go over deh last time? Look here, mi deh last year, mi even cyaan tell yuh which part him live. Like, when mi go over deh, mi even nah see which part mi a go. So mi cyaan go over deh again, mi don't know which part him live. No, memba seh mi, yo, listen mi, mi shouldn't even come tell yuh dis, yuh know. Because every time mi tell yuh something, him can call mi back and tell mi. No, no, no. Dis a between mi and yuh. Don't touch mi again. Yuh know weh mi done now. But who coulda kill yuh friend? Who knows? Maybe a Putum Peng kill him. No, man, mi know him like dat. Him is not a murderer. A soft youth dat, him nah go do dat. Well, because dem seh cockroach nuh business inna fowl fight. Mi nuh business inna it. Boy, mi a tell yuh bout dat deh friend deh. And di girl sexy too, yuh know. 'Cause a one girl mi used to call off a one time, yuh know. Boy, oh boy, man, feel fi him. Feel fi him too. Really feel fi her. So wah dem seh happen? Mi nuh know, mi nuh know, man. Yeah, man. Ah, so murder. So dem nuh see nobody? No. Di girl come back and a try fi wake her up. And fi mi friend come deh now and realize and a try wake her up, but dem find her dead. A go di girl kill her. Yuh believe dat? Yuh know seh, yuh know seh mi a go over deh go see. Mi always right. Mi a go over deh, yuh nuh mad, yuh know. Dem think yuh mad, but yuh nuh mad. Mad. Yuh right. Right. A coulda she think seh mi friend want her and, alright, alright. Mi a go over deh. Safe travel, my brother. Yeah, man, mi a go over deh. Yeah, man. Yeah, yuh right with yuh, man. Yeah. A coulda she. Alright. Easy. Anything, if yuh hear anything, yuh mek sure yuh tell mi. Yuh know how mi call. Hey! A mi name Ketchy News. And a mi name Ketchy News. Come tell mi, gwaan. Good. John, how you feel? So, babes, yuh see yuh feel like yuh pregnant, and yuh go to yuh ex, ask him, seh, "Weh, weh, weh, whatever, yuh really pregnant with yuh?" Yes, I'm gonna tell yuh. That's the thing I'm gonna tell yuh. Yeah. So, babe, yuh really mek mi come deh wid yuh belly pan yuh pregnant? I never know. And if yuh never know? Never know. Mi live fi life, mi never know. Never know if yuh period never stop. But no, babes. Yes. Yuh don't know, right now yuh mek mi feel stress out again and feel a way. So yuh know mi a do it, man. And how yuh talk bout di baby. How yuh talk bout di baby, babes. Bad mouth, man. What? But yuh nuh fi know. See weh yuh try fi seh. Yuh mek him born yuh pickney inna my name. That she good. So, wah wrong wid dat? A breed fi mi. Yeah. So, wah wrong wid dat? Dat sound good, good, yes. Sound good, yuh know. I'm crazy in love. Go on. Crazy in love. Informer. Relax, yuh come up on dat. Mi have better news than dat. What? Yeah. Mi just a come from weh yuh ex mi, 'cause mi go link her, and she a baby, yuh know, she top, Yuh go link mi ex. She top smoke and top drink, yuh know. But she top smoke and top drink? Yeah, top drink and top smoke. Rain must fall. No, man, she a normalize now, but what mi a try get yuh understand, yuh know. What? She a put some talk. Remember, yuh come by the phone and seh, "Get back over here." Yeah, dog. Inna mi place, man, yo. Yuh know, yuh know, yuh seh, "Oh my God, she kill her." Yeah, man. What? Yuh know, seh anything weh mi seh, if yuh nuh go seh, yuh need fi go so. She. Mi just a consider seh how she do dat. Oh, I consider. Yo. No, man, I wish she, but mi nah put none. She nah do dat, brother. She love mi too much, brother. That is the point. When yuh crazy in love with somebody, yuh go kill anybody weh go, yuh ever talk to your friend? Like, friend, no. Oh. Never meet her yet. Sorry. I assume fi yuh put in the top, yuh know, still. No, daddy. So, my question is that, why yuh coulda ask the friend if a she kill my friend? Because me and her a friend from how long? From basic school days. So mi nuh understand why mi a go kill my friend. Yeah, I want yuh talk up because I want know wah a gwaan. No. Hey, hello, hello, let me tell you something you don't understand. Family all a kill family over one piece of land. So, wait now. Yuh inna this with her then. It seems like that, yuh know, because yuh a carry news from yah so to deh so, and from deh so to yah so. So, mi nuh understand now. Hello. A bicycle alone mi ride. So a mi alone deh pon dat. Oh, so when time yuh ride the bicycle, yuh ride from deh so to yah so, and then from yah so to deh so. My house, yuh know, Father. A my house. So, and allow mi nuh know how dat happen, Father. So, and mi never deh here, and him never deh here, and mi sister never deh here. So, mi nuh understand. Brother, mi nah got no prison, yuh know. Mi worse! Mi never kill her. Yuh haffi put mi inna hearse. Dat which prison? Yuh must be mad. Talk up, come on, wah? Mi never go, when time mi lef her in deh alive. So mi a wonder how she dead. So now mi know mi nuh kill her. She did sick? No, she nuh sick. Di pickney did deh good good. Yuh sure seh she eat from morning? Mi seh he eat because mi did cook. Memba some time before mi go, mi tell yuh seh mi a go cook, yuh know. She get food out of it? Yes. Yuh sure seh nuh poison yuh send fi her? Mi nuh poison nobody. Bother wid dat, yuh know, babes. A wah dis, man? Mi sure seh mi never kill her. So, memba seh mi have camera inna house, yuh know. Fi true. Mek wi go check. Fi true to bombard. Look pon yuh phone, look pon yuh phone. Fi true. See it yah? Wait deh, mek wi look pon wi phone. Fi true to bombard. Wait deh! Mi ex dis! Wait! A mi man gyal dis! Mighty God! Him kill her. Him kill her. Wi haffi go find her. Jesus Christ, wi haffi go find her. Brother, yuh a go tell mi seh my ex seh she kill her, brother? Mi fi go find her? Dat girl weh tell mi seh change, brother, come and come kill people inna mi house, put mi inna trouble. A put mi inna trouble, poor mi. Mi, weh just want to start my new life, Father. And mi and yuh a sleep wid dat? Mi? And mi and yuh a sleep wid dat? Mi born. Answer mi question. I haffi obey dis. Di name alone turn mi off. When mi hear dat name, mi nuh horny. Satapella. Exactly. Brother, dat name mek yuh fall in love, daddy. Satapella kill bombard. Satapella kill people inna mi house. Fi put mi inna trouble. Listen. Listen what? Listen what mi seh. Brother, bother di slackness, brother. Reason wid yuh, reason, brother. Bother di foolishness, no, brother. Yuh see dat gyal deh, Satapella? Yuh see Satapella? Listen mi. Yuh see yuh and yuh crosses di man dem. Who crosses di man? How yuh call crosses mi? Crosses di man. Baby love. I never seh yuh baby love. Yuh can't call her crosses. Yuh mad? Yuh see Satapella? I gwaan turn dat inna caterpillar. Anytime mi hold dat, mi a go turn Satapella inna caterpillar. Mi a go turn Satapella inna caterpillar. First of all, what? A 10th floor she run from. And yuh pick her up, live wid her inna yuh house. 10th floor? Yeah, mi never memba fi tell her seh she was a 10th floor patient. Wait, wait. 10th floor? Yeah. Di gyal tell mi seh a 10 taxi him tek come yah. 10 floor? A really 10 taxi, cause him haffi come down dem 10 floor. First joke. But Mom, a weh yuh come from to? A 20 floor. No, nuh ask him dat, nuh ask him dat. Mi haffi find Satabella. Mi haffi find Satabella. Weh yuh see Satabella? Weh yuh deh reason wid Satabella? Go show mi Satabella right now. Mi haffi find Satabella. Mi haffi find Satabella. She still live down a di yard. Cause we a go fi her, she nah kill my friend and it go so. What? Oh, mi a go fi her. And my friend dat from basic school. So mi cyaan understand dat. Yuh haffi go back to di hospital wid Satabella. No. So dem cyaan go a nobody house? Mi haffi find Satabella, bredda. Yuh tell mi seh Satabella change. Eh? Only if yuh cyaan go a nobody house, yuh tell mi seh Satabella change. So dem cyaan baby go a nobody house, 'cause she have baby. Change. When? Yuh tell mi just seh Satabella change. Mi tell yuh so? And stop drink and stop smoke. No, sir. Lie. We have it on record. Because everything mi record. Babes, find dat. Sit there. Find dat. Find dat. Yuh feel like I know yuh this here. Oh, oh, oh. Mi seh Satabella. No, man. Change to di mad house. Bredda, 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 wid dat, bredda. See di man, see di man a hospital, yeah. Oh, yeah. So yuh nuh tell mi seh a up a 10 floor Satabella come from? What? All di time yuh a come to mi man and yuh a go like seh yuh nuh know. Bredda, yuh nuh tell mi seh a 10 floor Satabella come from? And Satabella tell mi bout 10 taxi tek come down here, bredda. Eh? Him tell mi. What? Him tell mi. Kill di two a dem. Babes, go fi mi thing, go fi mi thing, babes. Yuh, yuh a call up mi name. Go fi mi thing, bredda. I wanna hear mi a try to set mi up, yuh. Try mash up mi life, bredda. Try mash up my life. Uncle, yuh good? Yeah, I'm just a go on with the faith, man. That's all I call one, you know. Mi nuh like weh a gwaan either. Mi nuh feel good. Something nuh right. Yuh mean seh something nuh right? Mi nuh know. Yuh know mi. Anytime seh something nuh right, yuh know wah a go happen. Something. Yeah, that's why mi nuh like when Tay seh dat, 'cause anytime yuh seh something nuh right, then something always happen. Mi nuh know, it come like goat piss inna yuh mouth or goat mouth yuh have, whatever the whole thing seh it go. Mi nuh like when yuh talk like something a go happen. Yuh can't come in, come sleep or something? No, man, mi deh yah so a go and build back, man. Mi deh yah so a go and watch TikTok and something, and mi some business. Yuh can't left di grill or something then? Something nuh feel right, bro. Like, afraid of people, like, which grill? Weh yuh talk bout? A who place? Mi know seh a fi yuh place, yuh lock it. So relax yuh brain, man, and stop talk some negative things. No man nuh want hear daddy. Mi just explain how mi feel. How yuh feel? Believe inna God. Dat yuh fi do. Believe inna God, but mi nuh feel right. God a show mi sign. Just believe now. Weh yuh seh deh? Him tell mi seh something a go happen. Mi nuh feel, it nuh feel good. God tell yuh seh something a go happen. Yuh know, so anytime we seh something a go happen, something a go happen fi sure. Listen, man, that's why I nuh like when God reason wid yuh. If a God really a reason wid yuh, mi nuh like when God reason wid yuh. 'Cause if yuh talk every minute and something happen, bredda, lock yuh mouth, keep yuh mouth shut. A bad things yuh want fi happen every minute. As yuh open up yuh mouth, yuh know seh bad things happen, yuh nuh lock yuh mouth. Lock yuh mouth, bredda. Yuh know what? Go inna circle, man. Go inna circle, man. Go inna circle, man. Mi tell yuh di reason why. Alright, mi a call Ash, but mi nah come back out here. Mi a go a mi bed. Stay inna yuh house, man. Stay inna hall or something. But mi nah stay out here, so. Tell yuh talk, man. Nothing good come out yuh mouth, then yuh belly full, man. So when I didn't want to explain something. Explain what? Bredda, yuh a mi uncle, mi fi tell yuh anything. Mi nuh suppose hide nothing from yuh. Mi understand dat. Yuh a mi guardian. Mi understand dat, mi niece. But watch yuh know, sometimes yuh fi lock yuh mouth, 'cause when yuh open up, nothing good nuh come out a it. Yuh better mi talk so yuh tek heed and not something. Tek which heed? Tek which heed? Yuh ever see mi a tek heed? No, yuh nuh tek heed. One else. One else, bredda. Alright, but mi call man. One call man. Oh, man. Be negativity this a woman a bring inna head. Mi cyaan bother wid this a niece, yuh know. If so, what yuh seh house a do? Mi nuh even sit down. Sit down, seh, and mi up here, yuh can sit down pon it, come on, sit down. Oh, yeah, I see. Sit down, mi sit down out here, go on, all a reason. Mi cyaan tek him talking, man. A wah? Di negativity things him talk all time, yuh know. When him feel bad, and this a go happen, and hell a go come down, from sky a go come from rain. Mi cyaan bother wid fi him talking dem. Why? Yuh know seh sometimes some a dem talking deh real. And mi have a feeling seh something a go happen, yuh know. Yes. Yeah. Nuh bother wid dat. Nuh bother wid dat. Look pon mi, look like afraid a people. Wah fi happen? Hmm? But look how mi friend just dead so. Dead so? Mi mad gyal, mi used to kill him. Now wait till we hold her. But suppose she come fi we. Come fi we what? Yuh a idiot? Dat friend a mi like puss. Look pon mi. Come fi mad, yuh know. A mad gyal dat, yuh know, yuh see a 10th floor di gyal a come off a. Mi nuh play wid mad people. No, yuh a gwaan like seh yuh a come off a 20 floor. A different people tell mi seh 10th floor come off a. A 10 taxi tell mi seh come here. 10 car, 10 taxi. But mi a understand seh a 10th floor di gyal a come off a. One thing, man. Breathe easy, man. Mi nuh feel comfortable yah so no more. Mi feel like mi waan move, yuh know. Relax, man. A one fi yuh babes, and mi nuh tell yuh seh fi don't afraid of people. But, yo, mi nuh like weh yuh do one night, yuh know, man. Weh yuh talk bout? Weh yuh talk bout? Mi rush off from mi daddy, mi nuh like him, man. But I tell yuh, go out with some likkle Google bot style, and mi nuh like inna mi place, father. No, sometimes a di rum mek mi can, Which rum? Can keep on, mi a talk, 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 talk. So when yuh come here, yuh did hand di rum, and that's yuh come tell mi seh a di girl, and yuh come a talk bout seh a mi kill mi friend. Poor mi nuh kill mi friend. Come over here so come reason, brother. Weh yuh a go over deh so fah? I can't take with you. No, mi a tell yuh, sorry, sorry, mi never know seh she do it. Nuh touch her when yuh a talk, father. Just talk. Poor mi. Mi and mi friend a come from basic school days, and him out a one bus. But mi seh family too, family too, so yuh understand what yuh mean by mi and her nuh family? A just mi friend, so how mi a go kill her? Bare things inna yard. Bare things, daddy. And then dem a tell mi seh dem a get fraid, fraid, fraid inna my place, yard. Hmm? My place. When yuh feel protected. Protected. Yuh nuh understand how life go. Yuh understand work, daddy. Yuh haffi know about dem situation, yeah. Yuh mad? Weh yuh talk bout? Watch out. Set up here. Weh yuh do up here? Weh yuh do here? Set up here. Now wah ask yuh? Weh yuh do here? Set up here, mi seh yuh kill girl. Yuh kill mi friend. Oh, yuh come like. Oh, sit down. Set up here, really? Set up here, mi. Set up here. Oi. Oi. No, mi, mi, mi. Weh yuh get gun? Set up here. Oi. Sit down. Set up here. Weh yuh get gun? Babes, so come love mi, babes. You love me. You love me. Mi give yuh all of my heart. Babes, mi give all of mi weed. Set up here. Set up here, set up here, set up here. No, set up here, set up here. Mi bumboclaat. Set up here. Set up here. Hey. I want to do something. You don't know, you don't know, you don't know. You know where, where? Where yuh a go? Mi yard. You don't know where something? No, mi yard. Police. Police here. Wah mi a do wid dis? Soon talk to him. Soon talk to him. Hold on.